Acara selanjutnya yaitu acara puncak penutup beserta doa dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut 1 Muharram yang akan dipaparkan oleh Teungku Zulkifli. Kepada Teungku Zulkifli dipersilahkan dengan segala hormat. Saya akhiri dengan kalam yang mulia. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Yaj'alallahu ta'ala fi kulli sanati wahidi syahril Muharram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil Arabi wal Ajam, wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Sebagai langkah pertama, kita awali puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah bak malam yang berbahagia nyoe ka neubri rahmat dan nikmat, taufik dan hidayah keupada geutanyoe bandum, nakeuh bak malam nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala ka neupeusapat geutanyoe bandum kaum mak kaum ayah bak saboh teumpat nyang cukup mulia, yaitu bak dayah Hayatul Huda. Alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe seolah-olah ka na dalam saboh kubon daripada kubon syeuruga. Neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kaum mak kaum ayah keuseuhatan badan, seuhat pikeran, mulai awai hingga akhé bak malam nyoe tameuduek siat. Tujuan dan maksud ingin geutanyoe sama-sama taikuti acara, yaitu memperingati 1 Muharram. Seulaweuet diiringi saleuem, mari kaum mak kaum ayah, geutanyoe beuseulawat keupada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana neupeugah lam kitab lé Nabi, Umat lôn nyang paleng brôk adalah umat-umat nyang jideungoe suara seulaweuet keupada lôn. Umat nyan han item meuseulaweuet keupada lôn. Nyan umat nyan hai mak neupeugah lé Rasulullah, umat nyang paleng brôk ateueh rhueng donya. Pakon meunan? Kareuna dua droe nyang jak preh geutanyoe bak ulée titi. Nyang peurtama Nabi Muhammad, nyang keudua malaikat Jibrail alaihissalam. Neupeugah lam kitab, apabila umat Muhammad rhot teuma singoh bak titian Siratal Mustaqim, maka Nabi neucok ngon jaroe Nabi, sambil Rasulullah neubaca doa. Peue doa neukheun hai mak? Neubaca lé Rasulullah, neupeugah lé Nabi, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, sallim ala ummati." Ya Allah, neupeuseulamat, ya Allah, umat lôn. Neucok ngon jaroe Nabi Muhammad. Soe nyang geucok Nabi? Nyang peurtama, ureuëng nyang cinta keupada Allah dan keupada Nabi. Nyang keudua, ureuëng nyang tem meuseulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keulhée, ureuëng nyang tem deungoe seujarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan kaum mak, kaum ayah, mari geutanyoe tabaca seulaweuet keupada Rasulullah sigoe troh deungon ucapan geutanyoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Neukheun sigoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan ureuëng nyang ka trok keunoe malam nyoe beuneubi lé Allah Taala teuma singoh meulalui Nabi Muhammad, beuna keuleupasan geutanyoe bandum bak titian Siratal Mustaqim. Beuneubi lé Allah kaum mak kaum ayah, geutanyoe meureumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat, nyang mana lé sahabat nyang ka seiring seubahu sayun langkah dalam menegakkan kalimah tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rahmat dan sejahtera pula kepada para tabi'ut tabi'in, ulama yang mutaqaddimin, ulama yang mutaakhirin, serta para ulama-ulama yang muktabar, nyang mantong neukeubah umu lé Allah ateueh rhueng donya sidroe sapat teuk. Juga tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, ulama-ulama Allah nyang mantong na sidroe sapat teuk, kaum mak kaum ayah, lheueh neuseumayang neumeudoa, beuneubri keuseuhatan badan oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada droeneuh nyan, beu neupeutunyok geutanyoe bandum keupada jalan agama, mulia di dunia dan mendapat kebahagiaan di akhirat. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, kata-kata ketakziman wa ikraman ulôn tuan kepada syekhi masyayikhina, gurée geutanyoe bersama, abon pimpinan dayah nyang geutanyoe cintai nyoe beserta keluarga, nyang ulôn tuan muliakan Abu Imum Syik Masjid Gampông nyoe, Abu Imum Gampông, nyang ulôn tuan hormati Bapak Geuchik, ureuëng nyang tijik huköm negara, nyang ulôn tuan muliakan juga kepada Teungku Imum, ureuëng nyang kheun bandum peukong agama, nyang insya Allah ulôn tuan hormati juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh pemuda, dan juga ibu PKK, kaum mak, kaum ayah, kepala dusun, imum dusun, bandum seluruh kaum mak, kaum ayah nyang geupeumulia lé Allah bak malam nyoe. Terima kasih ulôn ucapkan kepada gurée geutanyoe, saudara pengantar acara, yakni protokol, nyang ka neumeuhôi nama ulôn tuan u hadapan bersama. Tujuan dan maksud disampaikan ceramah agama mengenai, yaitu memperingati 1 Muharram. Malam nyoe ulôn tuan mak na di hadapan droeneuh. Insya Allah, malam singoh meunyoe hana halangan neubri lé Allah Subhanahu wa Taala, ulôn tuan bak masjid di Gampông Mansukun, malam Jumaat ukeue bak Masjid Bukit Dara Baru. Jadi hinan dumpeue na lagée lôn jak keunoe. Insya Allah mak dan ayah, lôn sangat terharu watée troh lôn tuan keunoe bunoe. Watée lôn kalon dari awai teuh bak lôn tamong phon, bandum na geutuléh, "Selamat dan sukses Dayah Hayatul Huda." Insya Allah bak malam nyoe, geutanyoe bandum masyarakat, khususnya masyarakat gampông, apa? Masyarakat Gampông Rumoh Rayeuk, droeneuh cukup bahagia dan cukup meuharga. Pakon meunan lôn peugah, bunoe hai mak uroe ka lheueh geujak ureuëng-ureuëng nyang cukup beureukat ateueh rhueng donya. Ithée lé donya beureukat ureuëng nyan. Abu Paya Pasi troh keunoe. Abi Luwangen troh keunoe, Abu Manan Blang Jrueng troh keunoe, dan abi-abi gurée nyang laén geujak keunoe, teumasok hana geujak, gurée-gurée nyang jiôh, nyang dari Banda Aceh hana geujak, tapi dari timu, insya Allah ka troh keunoe nyang dari Peureulak. Droen cukup bahagia, karena ka geupeugét saboh teumpat nyang paleng mulia, adalah neupeugah lam kitab lhée boh teumpat lam donya nyang mulia. Nyang peurtama geuboh nan masjid. Masjid adalah saboh teumpat nyang sangat mulia. Masjid watée Nabi Isra wal Mi'raj neukalon keunoe donya hai mak. Neungieng keunoe donya neukheun bak malaikat Jibril, Malaikat Jibril neuduek ngon Nabi Muhammad, beurangkat ngon burak watée neuwoe nyan deuh neukalon keunoe donya, dari bumoe hingga troh u langét nyang tujoh, beucahaya-cahaya hu. Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Ya Jibril, peue ta nyang hu nyan, nyang rayeuk nyan?" Geujaweueb malaikat Jibril, "Hai Muhammad, nyan adalah saboh teumpat nyang paleng mulia lam donya." "Peue ta nyan, ya Jibril?" "Adalah masjid-masjid nyang na lam donya." Nyang keujeuet, nyang pat paih lôn tamong bunoe nyang pat na masjid. Nyang masjid nyan walau neukalon lagée nyan cukup mulia bak Allah. Maka bahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem jak u masjid. Bahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem meurunoe dalam masjid. Bahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem iktikaf dalam masjid. Dan bahagialah ureuëng nyang tem seumbahyang beurjamaah dalam masjid. Peulom na geumeuseudeukah harta dan teunaga. Nyang keudua geutanyong lé malaikat lé Nabi Muhammad, "Ya Jibril, nyan teumpat nyang keudua nyang raya hu nyan nyang keudua nyan peue ta, ya Jibril?" Geujaweueb malaikat Jibril, "Hai Muhammad, nyan adalah saboh teumpat nyang geupeugét lé Allah Taala. Di akhé jameun teuma singoh ngon tateupeue lé gata peugah bak umat-umat gata Muhammad." "Peue teumpat nyan, ya Jibril?" "Nyan keuh nyan dayah-dayah Muhammad. Nyan teumpat peurunoe peundidikan agama, teumpat ureuëng munajah ngon Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teumpat aneuëk miet meurunoe Iqra, aneuëk miet meurunoe Fatihah, teumpat aneuëk miet meurunoe untuk beurubudiyah keupada Allah Muhammad." "Peue ta nyan, ya Jibril?" "Nyan keuh nyan dayah." Maka bahagia dan mulialah ureuëng-ureuëng nyang na lam dayah. Peulom lôn deungoe teumpat nyoe geuwakaf lom. Tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét, nyan wakaf nyan mulia bak Allah. Droeneuh hai mak, teungku, nak beda harta seudeukah ngon harta wakaf. Harta seudeukah neucok péng lam céléng, lam bhèb neupasoe lam céléng, "Bismillahirrahmanirrahim." Neutiek 5.000. Allah neupeugah dalam surat Al-An'am ayat 160, "Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ureuëng nyang peubuet jroh saboh neubalaih lé Allah 10 boh. 1.000 neutiek, neubalaih lé Allah 10.000. Nyan geuboh nan seudeukah. Malam nyoe neubeudôh droeneuh dari bunoe uroe phon. Dari bunoe uroe ka neupeubuet-buet neujak keunoe nyan hék droe saboh langkah neubeuet. Saboh langkah nyan geubayeue yum lé Allah Taala 10 boh langkah. Hék droe neucok pingan neuba keudeh bak meja jih. Nyan hék nyan geubayeue yum lé Allah. Lheueh nyan teuma lom hai mak. Geutanyoe tajak malam nyoe tajak deungoe ceuramah, nyan eungkoh jak geubayeue yum lé Allah. Neudong bak ceureumén, neusôk bajée, neusugon ngon ôh, peutreun poni bak bibi, neubuku sumba. Beudak jeulaih peutatanyong kamoe tamon nibak muka. Bajée gaun geunténg keuieng, ôh meupunjôh droe likot sidara ubé boh lupieng. Beudôh jak bak dakwah, nyan eungkoh sugot ôk dong bak pintoe. Eungkoh sugot ôk nyan, eungkoh sôk bajée, eungkoh jak bak dakwah, saboh langkah neubeuet, saboh langkah geubayeue yum 10 boh langkah. Dalam 1.000, 10.000. Céléng nyang ka ijak ikeue nyan neutiek. Nyan céléng nyang ka ijak. Ka lheueh ijak céléng mi? Ka lheueh. Wah, apa lom? Bèk ilèe na geutiek péng soe ba céléng, peugah geupeugah bak lôn. Oh, na, meunyoe na, ci bilong dak padub. Buka mi. Lôn keumeung peugah, pahala meuseudeukah geubayeue yum lé Allah. Geupeugah lam Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha asytara minal mu'minina anfusahum Allah Taala neubloe daripada jiwa ureuëng mukmin, anfusahum, jiwa geutanyoe, hék geutanyoe, seumayang geutanyoe, hék nyang beudôh duek, nyan geubayeue yum lé Allah Taala. Hék geutanyoe nyang tapeubuet jeuet keu ibadat, nyan geubayeue yum lé Allah Taala. Ureuëng beudôh suboh geujak manoe, manoe hadah rayeuk, nyan eungkoh manoe hadah rayeuk dalam saboh titék ié geupeugöt saboh titék geutuléh lam kitab, geubayeue yum lé Allah 10 droe malaikat. Akibat ureuëng nyan meujunub geujak manoe. Tujuan geumanoe ngat meuteumé seumayang suboh. Nyan dalam saboh titék ié neubayeue yum lé Allah sidroe malaikat geupeugöt. Malaikat nyan geulakée amphon desya bagi ureuëng nyang tem manoe junub. Nyang keujeuet bék beu-o-beu-o bak meujunub. Pakon meunan Teungku neupeugah nyan ibadat? Ya, meunan. Nyan ibadat. Meunyoe meunan kaum mak, kaum ayah, peue mantong nyang tapeubuet nyan geubalah lé Allah, anfusahum, jiwa mereka. Pahala nyang paleng rayeuk, pahala wakaf ngon seudeukah. Ata ngat teupeu hai mak, lam donya ho lam tajak, tajak u Arab, tajak beurangkaho tajak, lhée macam hana leubeh seudeukah. Meunyoe pahala wakaf, nyan, neungieng keunoe ngat beda pahala seudeukah ngon pahala wakaf. Meunyoe pahala seudeukah geutuléh sagai dalam 1:10. Meunyoe pahala wakaf, droeneuh nyoe pat barô deuh balée saboh. Nyoe paih that, abon lagée bak rumoh lôn. Kiban Teungku bak rumoh droen, saban lagée nyoe. Bak rumoh lôn awai lheueh balée ngon rumoh. Rumoh gohlom lheueh, balée ka lheueh. Nyoe insya Allah lôn yakin dan merasa bangga, alhamdulillah, teumpat nyoe akan neubri keujayaan lé Allah Subhanahu wa Taala saboh saát. Mak dan ayah bandum, hai Teungku, 50 ribée lôn meuseudeukah, neukali 10, pahala 500. Beda ngon pahala wakaf. Pahala wakaf neucok, nyoe cuntoh, tanoh geuwakaf. Geuwakaf tanoh nyoe tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langét, nyoe hareuta wakaf. Hareuem cok saboh lham, nyoe beutingat, kaum mak. Kaum ayah beutingat. Hareuem cok tanoh wakaf nyoe saboh lham, cok jak seuet keudeh ateueh jalan. Pakon? Nyoe hareuta wakaf. Hareuem cok bata lam lampôh meuseujid nyang jiwakaf lé gob, cok puwoe u rumoh peugöt teumpat tagun ie masak. Hareuem cok aneuk batée nyang na bak lampôh meuseujid, piléh meusaboh-saboh kantong, saboh bek, atawa meulaén-laén bahasa. Na nyang kheun meunyoe daerah nyoe peue nan geukheun daerah Sigli, meunyoe lagée nyoe, nyoe ikheun di awaknyan kon bek, Aceh Utara nyoe ikheun bek, Aceh Timu bak kamoe ideh ikheun nyoe kéh. Ya, meunyoe daerah Sigli ikheun di awaknyan nyoe baluem. Ya, tapeugah bek hana jiteupeue. Meunyoe awak daerah barat selatan keudeh bagian Aceh Jaya, Meulaboh, Abdya, Aceh Barat Daya, sampai troh keudeh, nyan awaknyan ikheun nyoe ipok. Ya. Sehingga ulôn saboh uroe na pernah lé dakwah keudeh Abdya, Aceh Barat Daya. Watée lôn neuteuek rukok hana teuk kéh. Lôn tanyong, "Teungku, na kéh kah?" Geupike gobnyan siat, kana rukok bak jaroe, geukheun, "Oh, cantik Teungku nyoe." Nyoe. Geuhôi aneuk nyak, jak keunoe sa. Ibeudôh aneuk jak. Cok naseuhat, kéh lam ipok ayah, ingat lôn. Cok kéh lam ipok ayah. Ipok ayah nyoe na ipok tu. Meupikiran lom. Sehingga lôn tanyong, "Bubé ilée Teungku, ipok nyan peue tra?" Geujaweueb gobnyan, "Teungku, hinoe kamoe hana geuteupeue peugah kan. I kamoe inoe nunggu ata nyoe, ata nyoe keu ipok i kamoe." Oh, ya, neugalak. Laén na beuek, laén lintah, laén teumpat, laén bahasa peugah. Ya. Nyang lôn keumeung peugah, peue tra rasanya? Peue tra rasanya? Cok péng lam bek, 50 ribée tatiek geutuléh pahala, geutuléh pahala, berarti nyan geutuléh pahala 500. Meunyoe hareuta wakaf tacok aneuk batée tapasoe lam bhèb, aneuk batée bak meuseujid saboh bhèb, reuncana jak peusu lutông sira jak u lampôh. Nyan huköm jih hareuem dan meudesya. Pakon? Hareuta wakaf. Meunyoe hareuta wakaf hai mak geutuléh lam kitab, nyoe wakaf. Neubeudôh droeneuh nyoe balée tok barô na saboh. Assalamualaikum, Abon. Waalaikumsalam. Peue na pakat? Awai hari tajak bak lôn beungoh Jumaat, Abon. Lôn hana sapeue na. Watée maté kuteuma singoh hana sapeue na tinggai, Abon. Nyang pat nyang na bak teuntang dua bak Abon lôn wakaf keu dayah. Gét, insya Allah. Man pajan lôn koh, janji nyang na watée, Abon. Geubeudôh geujak mawak rumoh jih, mawak. Assalamualaikum, Abon. Waalaikumsalam. Ilôn hana sapeue na neubri lé Allah Taala baroesa na lagot tanoh sawét pat 1200 mètè. Nyoe pat nyang na Abon ngon neupeugah dayah lôn wakaf seng Abon 50 ôn. Seng nyan kaum mak kaum ayah geucok seng geupeugét keupada saboh bangunan, geuboh nan bangunan nyan mauquf. Kareuna nyan ka jeuet keupada mauquf, ilée fahla keupada mauquf alaih ureuëng nyang wakaf mulai uroe nyan ila yaumil qiyamah, hingga trok uroe kiamat. Tanyong lom. Hai Teungku, ilôn hana sapeue na Teungku. Nyoe keuneuk wakaf hareuta pih hana. Keuneuk meuseudeukah pih hana péng. Peue tra ilôn kujok? Hai. Geupeugah Nabi lhée macam seudeukah. "Man kana ilmun falyatasaddaq ilman." Ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé meuseudeukah iéleumé. Hai, tanyoe na iéleumé. Ya, abon inoe, gurée-gurée inoe, nyang iéleumé geumeuseudeukah keu ureuëng droeneuh, kon geupeubloe. Teumasok lôn malam nyoe, nyoe iéleumé lôn meuseudeukah nyang jeuet-jeuet keu iéleumé neucok. Nyan seudeukah iéleumé. Maka ilmu itu bermanfaat dunia wal akhirah. Ilmu yuntafa'u bih geuboh nan. Maka oleh karena nyan peue ta makna maksud meuseudeukah iéleumé mak. Watée ureuëng maté, na taneuk ureuëng maté mi? Watée ka keuneuk maté. Nyoe meuseue ka keuneuk maté. Keu ka keuneuk maté. Keu nyoe keuneuk maté nyoe. Ha, ani nyoe, kon keuneuk maté nyan. Ai keuneuk maté geutanyoe. Geupeuleumah lé Allah Taala, geukheun lé ureuëng awai peue ta nyan mandang. Nyan troh ubena bandum mangat takalon ureuëng-ureuëng nyang meuseudeukah hareuta nyang na, bantu dayah, bantu iéleumé, bantu pikeran, bantu teunaga. Troh ubena bandum keubaikan nyang droeneuh peubuet bak uroe nyoe sampoe geutanyoe keuneuk meuninggai. Sehingga hai mak na saboh riwayat, jameun sidroe ureuëng cukôp kriet. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, ureuëng kriet han tamong syeuruga. Nyoe kon lôn peugah, lam kitab geutuléh. Nyan, "Al-bakhilu la yadkhulal jannata." La yadkhulal jannata liman bakhilun. Hana tamong syeuruga ureuëng-ureuëng nyang kriet. Walau kana zahidan, walau na keudeh ureuëng nyan nyang zuhud, hana pré meuratéb, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kriet lahé punah aturong donya. Gohlom maté, gohlom lahé bak ma tu ka kriet. Ata kriet na dua deungoe. Nyang peurtama kriet keu gob, nyang keudua kriet keu droe. Ureuëng nyang hantom bisa leuem watée meurumpok gob, nyan kon kriet keu gob, deungoe kriet keu droe. Dia meurumpok gob, "Assalamualaikum, Abuah." "Waalaikumsalam." "Pajan tawoe?" "Gét, insya Allah baroesa, Abuah." "Gét, mudah-mudahan seulamat gata donya dan akhirat." Beubagah na linto. Nyan, kalau. Waktu assalamualaikum, linto-linto bagah na. Nyan geuboh nan ureuëng nyan hana kriet. Na nyang saboh model watée troh teungku nyoe lôn kalon daerah lôn Aceh Timu, ben teuh ka ipo silop ateueh lôn. Hah? Ka peugah lagée na. Lôn kalon daerah lôn Aceh Timu jih, Meujan-jan watée tajak, ai tanyoe taseumeubeuet aneuk gobnyan. Kon mangat tu seumeubeuet, kira neuh mangat that ya. Kon mangat. Nyoe saboh malée na ubena, na aneuk miet 35. 35 aneuk miet, 35 macam lam ulée. Tapeugah nyak kheun nyoe na, aleh teubaréh a, nun teubaréh na, keu pamiet baréh kum, a na kum, nyan mata sigoe-goe saho. Sambilan ibeuet aleh teubaréh a, nun teubaréh na, keu pamiet baréh kum, in kuntum. Ai nyak bak in kuntum ka kheun anakum. Teungoh peugah neubeuet sagoe nyoe, ka meusu sagoe jih, "Teungku, nyoe pat ka culok puréh bak punyueng lôn." Ka geujak teungku keudeh, "Bék culok-culok puréh lam punyueng gob, dosa ikoh jaroe Tuhan hana keudeupu." Keudeupu teungku meudeh lôn han culok puréh lam punyueng jih, awai jih culok puréh bak idong lôn. Teungoh geudamé sagoe nyoe, ka meusu sagoe jih, "Teungku, nyoe pat ka itoh ék." Hana lé balée lôn. Apa ka toh ék? Hana kuthèe teungku teubiet keudroe. Geucok sinyak geutanyoe na kulah likot geuba bak kulah, boh teung-teung kurah. Singoh-ngoh ka peugah bak ayah, pajoh-pajoh lé boh kiri. Ha, beutôi kurah. Geurah ék. Geutanyoe seunang ngon ma i rumoh ideh. Na ipuwoe kasét baroe saboh di Panton Labu, leuntong kasét nyan. Pui peugah bak kasét nyan. Oh saiba, oh saiba, oh saiba, oh saiba, हमको दुनिया रे पेरे गया हुआ, रे पेरे गया हुआ, oh saiba. Teungku, ho geuba teunyak geutanyoe teun, teun kurah. Teun kurah. Teun hana geupeugah, teun ngat kurah ék, ngat teunang ma ngon ayah. Nyan ban hék, teungku. Nyan geutanyoe, kalau peuet boh aneuk i rumoh. Teungku saboh balée beududoe aneuk. Ho kai kaju, kaju that keunan. Lôn neupeugah meunoe peugah. Masalah hareuta wakaf. Geubri pahala lé Allah Taala hai mak dari donya sampoe akhirat. Lagée ie na taneuk ciri mi. Oh, ureueng agam. Ureueng agam pernah lihat ciri? Hana lôn ciri. Neuwoe eunteuk lakée bak ma aneuk miet, hai ci ku kiban ciri geupeugah teungku. Ciri ijih muboh. Ha, kon lagée ciri lawét nyoe muboh Itali. Ciri jameun lôn peugah. Ciri jameun na boh lagée nyoe. Watée tacok ie rab taléng. Meunyoe nyoe gohlom tapinah sabe-sabe teubiet. Nyan neukalon ciri ureueng jameun. Nyan ciriek nyan lagée neuléng ie lam ciriek, meunan kheueh itreun rahmat keu droeneuh bak watée geutanyoe maté apabila na tawakaf hareuta. Apabila na tawakaf seumén keu dayah, tawakaf hareuta untuk peugöt dayah, tawakaf hareuta untuk peugöt masjid, tameuseudeukah hareuta, nyan lagée nyan hai mak. Ya, nyang keujeuet ureueng nyang meuseudeukah, ya, di teungku hana hareuta gobnyan. Bunoe mantong baleue geupeugah lé Abon, lôn malam nyoe meurasa yo kusang-sang, nyoe barô phon lôn meumasyarakat. Bunoe phon geuteubiet dayah geutamong lam masyarakat. Nyoe bék watée troh gobnyan keunoe bék lagée ureueng tuha peugah jameun. Kiban geukheun lé ureueng tuha, hana teungku mita teungku. Óh na teungku han tatem patéh. Hana ulama mita ulama. Óh na ulama tapeujayéh-jayéh. Hana tika mita tika. Óh na tika pakon han tatem éh. Nyoe neuingat sigoe teuk lôn peugah. Bék lagée geukheun lé ureueng tuha jameun. Hana teungku mita teungku. Óh na teungku hana tapatéh. Hana ulama mita ulama. Óh na ulama tapeujayéh-jayéh. Hana tika mita tika. Óh na tika pakon han tatem éh. Na muphom? Muphom. Na muphom? Ha. Ata meunoe jih. Tanyoe ureueng Aceh mangat. Takheun hana muphom nyan, tapeumuphom cara laén. Ya, ata ureueng Aceh mudah jih. Ya, meunan saboh sagai bahasa. Ya, maka oleh karena nyan, droeneuh kaum mak, kaum ayah, gurée ka na nyoe pat, nyang jak intat gurée adalah ulama. Ulama adalah waréh daripada Nabi. Apabila nyan waréh Nabi neusia-siakan, droeneuh meudesya. Meunyoe meunan waréh Nabi nyang ka na uroe nyoe keunoe bak geutanyoe, tajaga beugét-gét, tahiroe satoh, tameungon, tamupakat pakriban cara, supaya aneuëk-aneuëk di masa nyang akan datang nyoe reutak nyang duek bak peureulée sawét. Dua uroe teuk hai mak ngon turi ma ngon ayah. Uroe nyoe aneuëk ipoh ma, uroe nyoe aneuëk ikoh takue ma, ipat keujadian Panton Labu. Aneuëk ipoh ayah, pakon meunan? Akibat hana akidah, hana agama. Akibat hana iéleumé, pakon hana iéleumé? Hana geujak jok bak peundidikan agama. Meunyoe meunan cok aneuëk bék lé rumoh, ba keunoe u dayah, bék jak jok meukeuleu. Na saboh model geujak jok hai lôn ureuëng seumeubeuet cit. Geubeudôh geucok honda geupeugah bak ma aneuëk miet, "Ho teuh." "Malom." Nyoe teuseupôt bak awai siagam taseumanoe lôn na jak ba u dayah. "Gét, insya Allah." Ka geuseumanoe awai keudeh. Hai poh 6. Lheueh geuseumanoe geupeuék honda, "Jak, nyak, tajak u dayah lôn jak intat bak teungku." Nyoe siat teuk man hana neupeugét broh leumo. Siat teuk lôn peugét. Broh leumo hana geupeugét ilée, beudôh geujak intat aneuëk bak dayah, geupeuudeb honda. Lureh, ka trok. Trok u dayah, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam, tukang." Hai tukang jok beuh aneuëk miet. Meunoe, Teungku. Kon langkah ilée u dalam. Gét, insya Allah, Teungku. Man lôn langkah, Teungku, hana treb. Gét, insya Allah. Geutanyong, "Keu meunan Teungku piôh lé siat?" "Teungku jieb ié dua aneuëk." "Tapi bék treb Teungku, sabab lôn meukarat, broh leumo pi gohlom lheueh lôn peugét." "Gét, insya Allah." Ka geupeugét ié. Nyoe pat ié, Teungku jieb laju. Ha, geucok ié ka geupeuduek ukeue, ka keuh hai geupike meugeujieb. Bismillahirrahmanirrahim. Meunoe Teungku, kiban. Sinyak lôn, lôn seurah bak Teungku. Nyang gét keu lôn, nyang brok keu Teungku. Kitab bak Teungku, Quran bak Teungku, laén hana kuteupeu peugah Teungku. Keuneuk ba beulukat hana kujak u blang. Ureuëng awai geuba beulukat keu umat. Ya, neukalon. Nyoe reutak lôn jak beuet mantong geujak jok lé ma lé ayah ngon beulukat. Nyan reutak abu-abu nyang na yup tena nyoe, meu'ah lôn peugah. Nyoe reutak gurée-gurée nyang na empat di ateueh, reutak mi-mi nyang tuha-tuha nyoe, geujak jok aneuëk ngon beulukat. Nyoe mi pukon. Nyoe kan? Nyoe. Ureuëng jameun geupeuratéb aneuëk miet baca doa geukheun. Hana saban lé lagée jinoe. Nyang geujeuet beureukat, lam ayôn kon, "La ilaha illallah, Nabiullah ka neuwafeuet, leupah Nabi woe bak Tuhan, tinggai Al-Qur'an dan seulaweuet. La ilaha illallah, kalimah thaibah keu beukal tamaté. Soe nyang beunci kalimah thaibah, patah lidah watée rhah maté." Tadeungoe tanyoe ureuëng azan, ureuëng meuseulaweuet di meuseujid rata, seungab, teunang pikeran teuh. Nya meunan pakon ngon seulaweuet nyan ureuëng awai. Geucok aneuëk geujak ba bak teungku, geucok di teungku beulukat geurajah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan, sebagaimana beureukat Makkah Madinah, Nabi, ya Allah, beureukat Nabi akhirul zaman, Nabi, ya Rahman, aneuëk nyoe beuseujahteura, beubahgia donya dan akhirat, Nabi, beureukat iéleumé nyang na. Nyang lôn peutreun keupada aneuëk nyoe, Nabi, ya Allah, mulai jinoe sampoe singoh u padang mahsyar. Deungon beureukat Makkah Madinah, pakon keudeh geupeuteu'oh, kareuna nanggroe Makkah nyang paleng mulia. Pakon u Madinah, Madinah teumpat nyang paleng mulia kubu Nabi Muhammad. Maka mak dan ayah geucok beulukat beuôk geupruh. Cok nak, pajoh nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ipajoh lé aneuk miet. Sebagaimana lengket beulukat, meunan lengket ileumèe nyang geupeutreun lé teungku keupada aneuk nyan. Maka aneuk nyan bahagia. Sigoe geupeurunoe, alhamdulillah, neuk malam nyoe kheun alif ba beuh, malam singoh kheun anakum, malam lusa waladdallin. Nya, mandum aneuk miet carông, bandum jeuet. Watèe woe u rumoh, teumatéh-teumatéh. Ci kalon siat aneuk miet lawét nyoe. Bak Facebook. Nyang keujeuet beda hai mak. Gobnyan pakriban tu, mak? Nya, watèe geuyue aneuk miet saboh madai nyoe, tuké meu'ah nunggu, hana lôn ba beulukat, hana jeuet padé. Teuma bak hana piôh ilèe, tamong sinyak-sinyak, bèk teungku meukarat that, ibroh leumo gohlom beugöt. Ma meunoe teungku, lôn jak peugah nyoe bak teungku, lôn jak intat bèk sang-sang hana mangat iteutek ngon teuma singoh. Nyoe lôn lakèe idin teungku, lôn na woe aju. Ho meunyoe ka meunan neupeugah, ka keu göt. Buka jeuet teungku lôn lakèe idin. Ya, geubeudôh lakèe idin geujak woe. Trok Barat, ingat geubeuôk teuk gohlom geupeusan bak teungku, geuriwang. Oh, teungku dang lé that. Oh, sinyak lôn bèk teungku poh-poh. Sigoe teungku poh sinyak lôn, peuet goe boh soh ateueh teungku. Ah, geutanyoe tamah aneuk. Meukeupuléh bron badan keu mantong. Ai makna jih hana tanggong jaweueb. Ya, meunyoe meunan, geutanyoe bandum tajak beuet, beuna tanggong jaweueb, jak sigoe-goe u dayah. Ya. Oh, boleh. Ka trok surat treun mi. Oh, kon jumlah seudeukah mandum, alhamdulillah, 500.000 rupiah. Jumlah seudeukah mandum, inong agam, ya, 500.000 rupiah. Peue 5 juta, 500? Oh, 500. Ah. Na ikhlas Nabi mi? Nyang dara-dara. Nyan cukup penting nyang dara-dara. Sabab peugah Nabi, "As-sadaqatu tarfa'ul bala wa tazilul umur." Seudeukah geupeujiôh bala lé Allah dan geupeupanyang umu. Meunyoe nyang dara-dara gohlom jok seudeukah, nyang muda-muda gohlom jok seudeukah, nyan jak pasoe ateueh. Pakon meunan, meunyoe 'et umu, maté neuh han teumé meukawen. Alhamdulillah, mak dan ayah buka. Taulang bak soe. Sehingga mak dan ayah, ureuëng nyang na lam dayah, manfaat dan maksud tujuan cukup le, bahagia. Neukalon. Nyoe apabila aneuk nyoe ka ijak keunoe dayah aneuk droeneuh singoh, nyoe apabila peureulée inan geupeugah bilék, ya, inan geupeugah bilék. Wakah bak kayée dua bak sapo yu, nyan wakah. Sampoe kiamat donya na pahala. Ya, oh hana meunan wakah seumén peugah bilék. Paléng nyan aneuk-aneuk nyang ubeut-ubeut hai mak i rumoh, nyoe i kula hana meutateujan lé jak nyoe. Ka corona ipeugah. Eh? Nyang i kula hana tuoh lé jinoe. Nyang keujeuet aneuk-aneuk nyang ubeut-ubeut, nyang reutak-reutak sikula, bèk aneuk nyan gadoh lalée bak TV, gadoh lalée bak main game watée uroe. Singoh ikoh takue geutanyoe, wab hana ileumèe. Nyang geuyue geuyue bak geutanyoe ureuëng mukmin, ngak jeuet keu hai mak beuna ileumèe lhèe macam. Watée geutanyoe uroe kiamat, hai. I gata soe, imum ileumèe tauhid gata soe? Geutanyoe. Karena na teuabeuet dan soe peugah bak malaikat. Soe imum gata, imum tauhid teuh soe? Ilôn, imum Suman. Nyan bum lé geupoh lam jrat. Hai imum tauhid gata nyang lakèe 50 nyang tameurunoe gata nyang meudasarkan teupoh kitab, bak soe tacok nyan, soe? Geutanyoe. Meunyoe na teuabeuet ka soe jaweueb, ilôn meudasarkan ileumèe tauhid nyoe, meudasarkan Imam Hasan, Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Ka teutuoh peugah. Ata geupeutreun lé gurèe lôn lagèe nyoe, lagèe nyoe. Alhamdulillah, meunyoe meunan gata lewat, hana jadi geupoh lé malaikat. Udeb lam donya, udeb lam donya. Itanyoe peureulèe hai mak péng. Pakon peureulèe péng? Ngon jeuet tabloe peue nyang galak. Udeb lam kubu peureulèe cit. Peue peureulèe udeb lam kubu? Nyang peurtama nyang cukup that peureulée, karena hinan adalah untuk jawaban daripada malaikat. Ngon peue tajaweueb? Ngon ilmu tauhid. Hana jeuet artikel 50 nyang wajéb meurunoe, nyang muda-muda, ho keutua peumuda, pakat bandum jak keunoe meurunoe sigoe minggu bék le hari, meulhée malam mantong. Apai artikel 50 kiban cara beujeuet. Nabi 25 beujeuet. Doa manoe junub, nyang muda-muda bandum beujeuet, nyang dara-dara pih lagée nyan. Ya. Meunyoe hana jeuet doa manoe junub, nyan geutanyoe taseumayang han sah. Bék lagée keujadian daerah lôn. Ideungoe sagai doa manoe junub. Rumoh itoe binéh krueng. Ipike jih, alah, meubak binéh krueng ka hana peue. Ka keuh ijak igrôp lam krueng, putai kheun doa. Pluek kunong, pluek kubeudoh, ka gadôh ata beuklam. Nyan kon doa hai peunyakét hai. Nyang keujeuet jih peureulée doa nyan beujeuet. Ya, keujeuet bék trok bak mon, singoh watée meukawen ka meudawa ngon lakoe. Ikheun lawai nyan, hai malam phon. Bang, dek, ka manoe kah ilée. Bék, bang, na manoe roh ilée. Bék, dek, ka manoe kah ilée. Geujak abu payah taplueng tanyoe. Nyang keujeuet meunyoe tapeukawen nyoe, miet beuna mon dua boh deh. Rot deh saboh, rot deh saboh. Mam nyoe saboh mon rot na. Jih pih keunan, tanyoe pih keunan. Troh tanyoe keunan, ban keunan, gata. Nah, malée di jeupo rahsia perusahaan. Imeudawa bak mon, akibat hana iéleumé, han tem jak beuet. Dek, ka manoe kah ilée. Bék bang hai manoe droe ilée. Bék, dek, ka manoe kah ilée. Abang na sayang keu lôn. Sayang, meuhan sayang, pane umé-umé. Meunyoe sayang keu lôn bang kan, meunyoe sayang keu lôn, neupeurunoe lôn doa manoe junub. Ka bodoh. Ayo keu kah doa manoe junub. Ha. Peue cit kudeungoe kah na kajak beuet bak dayah Hayatul Huda. Nah, kuak beuet, kuak beuet 3 buleuen kan? Kuak beuet 3 buleuen ka hana kujak lé. Hana geutem bayeue wang listrik lé ayah. Kok pedih ayah teh tu. Itu na bak mon akibat hana neubayeue wang listrik. Meunyoe meunan, singoh watée neumiet kajak beuet, nyang wang listrik bék meuteun-meuteun, tapi teunak bak mon singoh watée manoe junub. Abang na sayang keu lôn. Sayang. Meunyoe sayang keu lôn, bang kan neupeurunoe lôn doa manoe junub. Beujeuet iroe ku sigoe kheun beujeuet kaju. Hai kuak ulang-ulang lôn that gob. Ya, tapi bék tajam-tajam, kheun bacut-bacut. Beujeuet simak. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ikheun lé inong. Nyan kan doa buka puasa. Oh, mikir laén han jeuet, oh, ya tahu awak. Ijok anu, ya oh bandua. Hana manoe junub. Ha, nyan tho salah. Ijak atan aneuk batée, aneuk batée nyan itu na. Aneuk batée makhluk Allah. Ijak u lampôh sawét, lampôh sawét ipajoh lé, bak hai muboh sawét. Ijak u blang, ikab padé gob lé tikoh. Imeukat hana lagot, ho lai jak sabe dalam seurapa malaikat. Ateueh keudeh maté, maté lam maksiet. Pakri kau mak, soe salah nyan? Geukheun lé ureuëng awai. Kan salah cangguek, kan salah cangguek jiduek lam kubang, kan salah rangkang bubong ka tireh. Kan salah cangguek jiduek lam kubang, kan salah rangkang bubong ka tireh, kan salah aneuk han jeuet ata nyan, tapi bandum nyan meusangkot paut bak dua maku jih. Wak ma ngon ayah, pakon han tajak jok aneuk yoh mantong muda. Cok aneuk miet ba u dayah. Mudah-mudahan bahagia geutanyoe dunia dan bahagia geutanyoe di akhirat. Nyan kaum mak. Nyang keujeuet manfaat iéleumé sungguh luar biasa. Geutanyong lé malaikat lam kubu, "Hai, kah patoh jeuet keu tauhid?" Ilôn ata bak Abon, geupeurunoe lé Abon. Abon kah pajeue, ata geucok lam kitab, berdasarkan geuikot Imam Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Geuanggôk-anggôk malaikat. Meunyoe meunan ka beureh, ka beureh gata. Gata nyang lom, hai gata nyan doa manoe junub bak soe jeuet, pat tameurunoe gata, ileumèe fiqah gata pat teuh, berdasarkan imum peue gata taikot, beujeuet teuh imum geutanyoe peuet droe. Pertama Imam Syafi'i, kedua Imam Hanafi, keulhèe Imam Hambali, keupeuet Imam Maliki. Keubeutulan mazhab geutanyoe mazhab Imam Syafi'i. Jeuet, alhamdulillah, cara taseumayang. Keujeuet cukup penting. Ha? Jameun na ureueng Abu han jeuet geuseumayang. Pakon han jeuet? Han geuteu'oh bangai. Geumeukawen lah ulangkahan. Nyoe jameun lôn peugah. Kon langkahan inoe. Langkahan Aceh Besar. Watèe lheueh geumeukawen na ma, ikheun lé dara barô. Jameun cut bang ikheun. Tanyoe mi, ha? Meuseu watèe lheueh meukawen keu linto sidang ka hana takheun gata, cut bang takheun. Ikah nyak, ya ubit-ubit kheun cut bang mandum. Ya. Cut bang, ikheun lé dara barô, teuma cut bang, cut abang hana neujak u masjid. Hana neujak u meulasah jak seumayang. Dek, ilôn kon hana kujak u meulasah. Seubeunarnya até ku rindu ku meulasah. Ku reuncana kujak seumayang u meulasah, tapi dek kan, ilôn han jeuet ku. Ya, na kata. Uap han jeuet, ikheun lé dina. Bang, lôn peubrat sayang keu droe, uroe dan malam, siang dan petang, selalu kuingat sabe keu droe, Bang. Neujak u meulasah, neupatéh bak lôn beumeutuwah lôn, Bang, trok keudeh pasti droeneuh jeuet. Kiban cara kupeugah mangat jeuet lôn cit hana tong kuseumayang beureukat gampông. Kon neujak aju Bang, trok keudeh neueu kiban peubuet gob meunan droeneuh. Ka keuh geupatéh haba peurumoh beudôh jak u meulasah. Beudôh jak, jameun ka hana Honda, jak ngon gari. Nya. Ha, beudôh jak ngon gari, bahasa jameun bahasa gari. Gari nyan geukheun lé ureueng awai geureutangen. Geureutangen, nyan bahasa jameun. Meunyoe jinoe ikheun itangen. Ya, beudôh jak watèe troh meulasah hai mak. Keubeutulan di meulasah ka geukamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai habéh ikamat. Igobnyan geubeudôh geutangieng ju bagah-bagah. Oleh nyan, geujak aju, geungieng tu keubeutulan na sidroe ureueng tuha hai mak teungoh geutueng ie seumayang. Ka keuh geutueng aju ie seumayang bagah-bagah geungieng lé bak ureueng tuha nyan. Amanah peurumoh ibunoe, kiban lai gob meunan droeneuh. Ka geutueng ie seumayang, geurah babah ureueng tuha nyan, iji pirah babah. Geurah muka di ureueng tuha, iji pirah muka. Nyang keujeuet ureueng inong watèe rah muka, teutueng ie seumayang, nyoe ôk nyang na bulèe cék-cék keunoe nyang itamong lam muka, nyoe neucok geunting neukoh. Jadi watèe neurah habéh bulut. Meunyoe watèe neurah nyoe hana habéh bulut, neutarék keunoe u likot, nyoe han sah, karena kira bulèe muka. Ya, sehingga iji bak watèe nyan, watèe deuh tueng ie seumayang, bak geurah gaki di ureueng tuha nyan, ka keuh meumeusireuk geuteuk hai ureueng ka tuha. Ka keuh brat meusireuk ureueng tuha. Iji teuingat haba peurumoh bunoe, kiban lai gob meunan droe. Iji pih peusireuk droe. Ha, lheueh nyan beudôh ék u meulasah. Watèe troh u meulasah, ngieng keunoe keudeh hana pat lé dong. Ya, karena hana pat lé dong, ka keuh ibeudôh idong aju, ilikot ureueng tuha nyan. Ya, ureueng tuha nyan paih igobnyan geudong bak sagoe rot di tok sidroe teuk lom. Ibeudôh idong aju bak sagoe nyan. Ingieng cuntoh kiban cara seumayang bak ureueng tuha nyan, wab amanah peurumoh kiban gob meunan droe. Geuseumayang, Allahu Akbar. Ureueng tuha nyan ikot ju imum, jipih ikot imum. Watèe bacaan rakaat nyang keudua, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim." Cukup ramé jamaah. Rupanya idong saboh moto, karena jamaah lam moto nyan itreun bandum jak seumayang, meutamah saf di likot nyan saboh saf siteungoh teuk. Ijih idong bak sagoe, bak binéh ilikot ureuëng tuha bunoe ngon mangat icok cuntoh. Ka meutamah ilikot saboh saf teuk. Watée rakaat nyang keudua bacaan hai mak, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Jaweueb jamaah ramé-ramé, "Amin." Ijih pih seuôt, "Amin." Kareuna awak hana peureunah jak u meuseujid, hana peureunah jak meulasah, hana peureunah jak u dayah, hana peureunah jak meurunoe. Meureuh hana that peunteng gobnyan, asai ka meutueng aurat ka jeuet. Geujeuet ureuëng inong han jeuet lengah. Lheueh geupeuduek saboh uroe lé peurumoh geuh bak geuteurika geuh geumeusok, geupeuduek geusok inan geujak u dapu, sehingga tutonglah ija. Watée pingang lé sagam bangai nyan paih trok likot beukah ija. Kareuna watée seumayang, watée rukuk, Allahu Akbar, Teungku Imum ka geurukuk, ijih ingieng ateueh ureuëng tuha nyan. Oh, lagée nyan cara seumayang. Ijih pih rukuk, Allahu Akbar. Na ureuëng nyang di likot jih bunoe nyang trôn saboh moto, nyang dong di likot jih meutre-tre paléh alaihim punah ateueh rhueng donya. Artinya, brat hai paléh. Kareuna ikalon ureuëng bangai nyan ija beukah rot likot, ka keuh teungoh rukuk nyan, iculok aneuk jaroe meujigeuti teuh bak aneuk kiroe jih. Ijih teuingat amanah peurumoh, ibalai gob meunan droe. Ka keuh ijih peuduek ata ureuëng tuha bunoe ukeue. Wah, teuingat ureuëng tuha nyan, 73 thon ka kuseumayang, gohlom peureunah ureuëng jak geuti aneuk kiroe droe. Han ék geupike meugeuglueng teuh likot, blak geutrom likot. Teuingat ijih amanah peurumoh, oh meunan cara seumayang. Ijih trom lom likot, paké lam seumayang sehingga beudôh woe u rumoh putai kheun. Hai kuajak lé u meulasah. Tanyong, pakon jak lé? Pane na u meulasah, tok tayang paké. Gara-gara gata bunoe tayue jak lôn u meulasah. Nyan ka igoe-igoe peunan teuh hamba ikrom bunoe teungoh seumayang. Ban lagée nyan cara seumayang. Nyan akibat bangai. Meunyoe meunan hana iéleumé, bangai alias ortodoks. Nyang keujeuet geutanyoe nyang ka na gurée nyoe pat, bék sia-siakan. Jak meurunoe uroe dan malam. Kaum mak, sigoe minggu beuna jak beuet paleng ubit dua goe atawa lhée goe. Jak meurunoe cara priek gapan, jak meurunoe cara seumanoe manyét, jak meurunoe cara meutamu, jak meurunoe cara geutanyoe berubudiah kepada Allah, baca zikir, tahlil dan samadiyah. Pakon meunan? Apabila inoe geupeugah samadiyah nyoe peuramé, pat na masjid, na peugah masjid bak samadiyah. Lam masjid jak peuramé, meutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Peuet boh ayat, saboh surat. Qul huwallahu ahad. Man qara'a qul huwallahu ahad salasa marrah. Soe mantong nyang baca qul huwallahu ahad lhée goe, maka seolah-olah ka ibaca sigoe tamat Al-Qur'an. Neupeugah Nabi, "Man qara'a qul huwallahu ahad asyara marrah." Soe mantong nyang baca qul huwallahu ahad 10 goe, kana lahu baitan fil jannah, na lah bagi ureuëng nyan ka geupeugét saboh keubon dalam syeuruga, saboh rumoh dalam syeuruga, yakni istana. 10 goe qul huwallahu ahad ka lagée tapeugét saboh istana dalam syeuruga. Meunyoe meunan jak meurunoe, keunoe nyoe pat u dayah, jak meurunoe kiban cara baca qul huwallahu ahad. Pakon meunan, Teungku? Qul huwallahu ahad, meutuléh bak droe Saidina Abu Bakar. Allahus samad, meutuléh bak droe Saidina Umar. Lam yalid wa lam yulad, meutuléh bak droe Saidina Utsman. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, meutuléh bak droe Saidina Ali. Alheuh nyan meutuléh bak sayeuep malaikat Jibril. Allahus samad, meutuléh bak sayeuep malaikat. Lam yalid wa lam yulad, meutuléh bak sayeuep malaikat. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, juga meutuléh bak sayeuep malaikat. Soe mantong nyang baca qul huwallahu ahad Sebagaimana hai mak sayeuep malaikat bagaikan kilat yang menyambar, meunan kheueh tajam ureuëng nyan akan neupeusapat lé Allah uroe kiamat dalam seusapat ngon para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet bék yo-yo jak meurunoe. Nyan meunyoe na iéleumé, meunyoe hana iéleumé, hék mantong neuduek siuroe simalam hana beutôi neubaca, sama dengan nyan hana geutueng. Pat toh jeuet keu ikah iéleumé cara seumayang geutanyoe lam kubu? Ilôn jeuet ata lôn meurunoe bak gurée. Berdasarkan lôn ikot Imam Syafi'i, alhamdulillah, tamong gata lewat. Ya. Nyang keulhée hai mak, geuboh nan ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf nyang tameurunoe nyan berdasarkan soe imum toh gata taikot ilmu tasawuf? Jawaban geutanyoe di akhirat akan geutanyong. Jawaban geutanyoe, lôn ikot imum tasawuf, yaitu Abu Junaid Al-Baghdadi dan yaitu Imam Al-Ghazali. Nyang kitab gobnyan nyang tabeuet, haka untuk pinah sifeuet dengki nyang na bak até, sifeuet iri, takabur, ria, ujub, dan bermacam-macam. Nyan pinah bak até geutanyoe, supaya geutanyoe bahagia. Hai mak, na teuingat neuh jameun na pernah lôn peugah Luqmanul Hakim? Na lôn peugah keunoe mi masalah sejarah Luqmanul Hakim, na lôn peugah? Hana? Hana. Nyoe baru phon jak keunoe, pane. Ha. Luqmanul Hakim hai mak gobnyan sidroe ulama. Asai uroe Jumaat sabe geumeukat kaméng. Sehingga troh sidroe ureuëng tuha geujak di nanggroe Baghdad. "Assalamualaikum Teungku Luqmanul Hakim." "Waalaikumsalam." "Neubi keu lôn asoe kaméng nyang mangat leuzat nyang na lam bak kaméng nyan." Geukoh lé Luqmanul Hakim até kaméng, geupasoe lam keureutah, geucok geujok. Beudôh ureuëng tuha nyan geuwoe. Dalam peurjalanan teuingat, "Ya Allah, beutôi-beutôi sang mangat asoe kaméng nyoe," geubeudôh geuwoe. Sehingga geucok asoe kaméng nyan geuyue tagun. Lheueh geutagun geupajoh. Geubeudôh gobnyan geuriwang lom singoh kareuna beutôi-beutôi mangat óh ban geupajoh. Na dua uroe keumudian, uroe Jumaat ukeue geubeudôh geujak lom. "Assalamualaikum Teungku Luqmanul Hakim." "Waalaikumsalam. Uroe nyan kaméng lôn bloe bingu nyang ka u likot bak droeneuh beutôi-beutôi asoe mangat neubi keu lôn. Uroe nyoe neubi asoe kaméng nyang paleng brok nyang na lam tuboh kaméng." Geucok até lé Luqmanul Hakim geukoh geujok. Geubeudôh gobnyan geunak puwoe, óh ban geukalon lam keureutah, "Uroe nyan lôn lakée asoe kaméng nyang gét geujok até. Lôn lakée asoe kaméng nyang brok geujok até." Geupeuriwang lom, peue ta makna nyoe bandum, Teungku Luqmanul Hakim? Geujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Nyan adalah saboh tamsilan nyang na iduek bak manusia nyang geuboh nan deungon até. Meunyoe até nyoe gét, maka anggota akan gét. Até raja, meunyoe meunan anggota rakyat, mata, idong, babah, nyan bandum geuboh nan rakyat. Nyang keujeuet peureulée rakyat gét, peugét lah raja nyang gét." Sebagaimana Nabi neukalon watée Nabi peurtama kali hijrah dari Makkah keu Madinah. Bina rakyat beurangkat ngon sahabat. Ureuëng nyang dari nanggroe Makkah nyang beurangkat keu Madinah geuboh nan kaum Muhajirin. Ureuëng nyang na di nanggroe Madinah nyang preh Rasulullah geuboh nan kaum Ansar. Bandum nyan, ureuëng dalam peurjalanan nyan bandum-bandum gét até kareuna ingin geujak u nanggroe Madinah. Ubena ureuëng nanggroe Madinah teubiet mandum, jak bandum keunan hai ma. Watée trok keunan peue ta geubaca, watée troh Nabi neukheun, "Thala'al badru 'alaina min thaniyatil وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع. Ubena binatang hai mak iglé, iteupeue bandum Rasulullah hijrah dari Makkah keu Madinah, bandum trôn bak jalan. Ubena bandum nyang peunan geukheun, nyang teupeue-teupeue jak bandum dong bak jalan. Peumulia troh Nabi Muhammad. Mandum sujud, watée troh Nabi meunoe mandum. Diglôh pih lagée nyan, dipeulandok pih lagée nyan, mandum trôn nyang na geugusok lé Nabi. Siap geugusok. Soe nyang meurumpok geugusok, geugusok, geugusok. Bandum binatang nyang geujeuet ngon Nabi, binatang hana kleuet. Kon lagée geutanyoe, manok hék tapeucrok ateueh taneuk sie. Sehingga hai mak watée geugusok nyan, na saboh binatang nyang beunama glôh. Lheueh geugusok jih cukôp mangat bée, ibeudôh jih iplueng lam uteuen. Itanyong lé binatang nyang laén, "Hai, hai cuda glôh, pane woe droeneuh?" "Alah, ilôn kuwoe kujak peurayeuk hijrah Nabi Muhammad. Hijrah Muhammad dari Makkah keunoe bak geutanyoe Madinah. Maka ubena bandum trôn nyang teupeue-teupeue." Nyoe paih that lagée keujadian droeneuh. Abon hijrah dari dayah keunoe bak droeneuh, nyang teupeue-teupeue bandum jak malam nyoe. Nya, meunan. Maka watée troh keunan, ureuëng bandum jak, mandum ramé-ramé dari uroe bunoe phon. Gurée-gurée bandum trok, ulama-ulama troh keunoe. Bandum jak nyang teupeue-teupeue. Ka keuh di glôh nyan lheueh geugusok cukôp mangat bée jih. Ibeudôh iwoe, meurumpok lah ngon Raja Rimueng. Icôm, "Eh, dari mana?" "Lôn woe jak sambot Muhammad." "Pat woe?" "Hai Muhammad hijrah dari Makkah ke Madinah. Keunoe bak geutanyoe." "Mana ka teupeue awak droe?" "Hana." "Hai kah mangat that bée keu lagoe. Putra teuma bak hijrah Muhammad dari Makkah ke Madinah keunoe bak geutanyoe, putra teuma na geubi?" "Hana geubi sapeue kamoe, ikhlas karena Allah Taala meujak peumulia Rasulullah. Nyang na kamoe geugusok sagai." "Oh, bi keu cukôp mangat." Ubena binatang-binatang dibui iteubiet keunan icôm, "Hai, eh, glôh, pat kawoe?" "Hai lôn kuwoe, hana ka teupeue kah? Bibi kah, beutôi-beutôi bui kah, hana ka teupeue, hana ka teupeue." Hana ka teupeue Muhammad hijrah dari Makkah keunoe Madinah bak geutanyoe. Oh, bi keu kah cukôp mangat bée. Ka beutôi, meunyoe lagée nyoe kah na, adak meudeh kon ka peugét peungumuman sama-sama bui keuh bék hina lam uteuen keunoe ka teubiet. Keupeue han ka teubiet ka ngieng ilôn, ikhlas karena Allah. Kuteubiet wab hijrah Muhammad. Oh man, ilôn kon jih. Kudeungoe beuna sang-sang peungumuman bunoe hideh i meuseujid. Tapi hom lheueh puih hana roh kujak. Nyoe mantong lé Muhammad na. Oh mantong. Hai ka troh keunoe bak geutanyoe kiban ka peugah hai ka hana lé. Ka keuh ibeudôh rimueng, ibeudôh cagée, ibeudôh bui. Ijak keudeh reuncana jak yue gusok. Karena kon ijak ikhlas karena Allah, maka ubena binatang-binatang nyan jak. Ya, trok keudeh Nabi geuteurimong lah bak saboh teumpat. Pat toh teumpat nyan, meunyoe hana salah ulôn tuan, nan geuh Ayyub Al-Madani. Geuteurimong bak teumpat gobnyan, hinan maka geuhôi tokoh-tokoh ubena bandum geupeurunoe lé Nabi ureuëng-ureuëng di nanggroe Madinah. Kareuna halot lé rumoh bak teumpat nyan ubeuet, neupeugah lé Rasulullah, "Ho geutanyoe bandum nyoe akan harôh tapeugét dikeue rumoh nyoe saboh masjid, supaya mangat luwah ngat jeuet tameurunoe bandum disinan." Bak watée nyan geupeugét lah saboh masjid nyang geuboh nan uroe nyoe, yaitu Masjid Nabawi. Ha, sehingga peurunoe mandum. Teuma di binatang-binatang nyang laén dum gaki wék-wék sagai likot moh inan. Ibeudôh iwoe keudeh. Troh keudeh lam uteuen, itanyong lé aneuk bui, "Droeneuh ma pat neuwoe?" "Hai lôn kuwoe jak peumulia Muhammad." "Man na meubèe droeneuh?" "Hana." "Pakon hana meubèe?" "Na cit kujak meunoe kuwé-wé sagai na iwé kuwé-wé hana kutamong bak Muhammad." "Ya, pakon hana meubèe?" "Gobnyan tujuan khusus jak mita bèe." "Nyang jak-jak awai bunoe pakon meubèe?" "Gobnyan khusus geujak nyan kareuna Allah." Neujak peumulia hijrah Nabi dari Makkah ke Madinah. Kareuna geujak peumulia nyan, maka Allah Taala neubilah meubèe beukasan daripada ie reuôh Nabi Muhammad. Ya, nyang keujeuet, geutanyoe nyang ikhlas kareuna Allah akan neubi meubèe teuma singoh di akhirat oleh Allah. Mudah-mudahan geutanyoe bandum nyang ka troh keunoe beuneubi meubèe lé Allah Taala, bèe akibat geutanyoe peuringati, yaitu hijrah Nabi Muhammad. Mak dan ayah pemuda bandum, hijrah, peue makna hijrah adalah minah daripada saboh teumpat keupada teumpat nyang laén, geuboh nan hijrah. Gurèe minah dari Lhok Nibong keunoe teumpat nyoe, geuboh nan hijrah. Geutanyoe dari rumoh beurangkat hinan taduek hana taminah-minah. Uroe nyoe itamong 1 Muharram malam nyoe, hijrah geutanyoe. Beurangkat hinan taduek i rumoh sabe-sabe, uroe nyoe bèk lé duek i rumoh. Watèe-watèe beuet tajak beuet keunoe geuboh nan hijrah. Ureueng beurangkat hana pré meu'en cabang. Jinoe kubah cabang nyan keumbali keupada jalan nyang geuridha lé Allah, geuboh nan hijrah. Meunyoe beurangkat geutanyoe meupaké ngon lakoe, ya inong-inong. Ha? Ha, geutanyoe kadang sigoe-goe na lah karu ngon suami. Ha, dong bak pintoe silak-silak ija. Ha, teumeunak. Ha, lakoe paléh. Ha? Nyan uroe nyoe hana lé ata nyan, nyan geuboh nan hijrah. Geutanyoe hana peureunah tajak seumayang beurjamaah. Até tadeungoe suara azan, baik leuhô, isya, suboh dan sebagainya, i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Beureukan hantom tajak hai ma. Uban kana dayah inoe, watèe ka geuazan leuhô, baik i masjid atawa inoe, nyan tajak hijrah. Apabila hai ma ureueng teungoh geuazan, nyoe beutingat, meunyoe gohlom maté beutingat neusabe. Apabila geutanyoe teungoh geuazan, nyan tanyoe teungoh taéh, sunat peumulia beudôh. Beudôh duek seuôt azan. Tanyoe teungoh keurija. Keurija peue Teungku? Keurija koh kayèe. Nyan teungoh koh kayèe, suara azan patöh tadeungoe, duek siat. Piôh lé siat babah tunggok. Teungoh geuazan. Pakon meunan, apabila geutanyoe teungoh geuazan takeurija hana tahormati suara azan. Apabila geutanyoe teungoh geuazan, geutanyoe mantong tapeubuet-buet, hana lom tapiôh siat, han tatem seuôt azan, uroe kiamat neupeurintah lé Allah dua droe nabi tukang ék ateueh mihrab. Nyoe beutingat. Nyang peurtama neuék Nabi Allah Daud alaihi salam. Neuazan di akhirat oleh Nabi Allah Daud nyang suara paleng lagak su. Geukheun lam kitab, suara di Nabi Daud nibak watèe neubeuet pingsan manusia. Ia nyang teungoh teudong seumua. Suara di Nabi Daud nibak watée neubeuet pingsan manusia. Cicém nyang teungoh jipak di dalam awan padam seumua. Cicém teungoh jipak hai mak lam awan, ideungoe su Nabi Daud rhot u donya. Nyan ban lagak su Nabi Daud. Ié teungoh ilée meucék-cék, cru ilée ié, ideungoe suara azan Nabiullah Daud, ié nyan teudong han jadeh ilée. Nyan ban lagak suara Nabiullah Daud alaihissalam. Sehingga mak dan ayah, neuék Nabiullah Daud di ateueh mihrab, neupeugah lam kitab, neuazan, maka ureuëng-ureuëng nyang hana seuôt azan hinoe donya, nyan ureuëng nyan neupeukleu punyueng lé Allah Taala, hana deuh tadeungoe suara Nabiullah Daud. Ka saboh. Nyang keudua, neuék Nabi Muhammad di ateueh mihrab. Neuhôi lé Nabi Muhammad, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, jak keunoe bandum." Geuhôi lé Nabi Muhammad uroe kiamat di Padang Mahsyar. Kareuna umat Muhammad watée keutika azan hinoe donya han jitem seuôt, geupeukleu punyueng lé Allah Taala han deuh tadeungoe. Watée maté geuazan lam kubu han deuh tadeungoe. Nyang keujeuet meunyoe teungoh keurija piôh siat ka geuazan. Apabila nyang deuh-deuh deungoe nyan peue teuma faedah dan peue teuma manfaat, maka roh meujak meusapat ngon rombongan para-para ureuëng-ureuëng alim ulama. Meusapat meurombongan ureuëng mukmin bandum lewat, maka bahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem seuôt azan. Ya. Nyang keujeuet hai mak, azan nyan bék peuéléh-éléh. Teudeungoe suara azan inoe dayah, deungoe suara azan di masjid, TV teungoh udeb bak keudè, peulén siat, hormatilah azan, seruan daripada Allah. Nyang keujeuet geuceurita lom dalam kitab Jauhar Mauhub. Uroe kiamat teuma singoh Allah neupeugét saboh keundaraan bagi umat Muhammad. Peue teuma keundaraan nyan, yaitu masjid nyang na lam donya. Keutika umat Muhammad dilalui titian Siratal Mustaqim, watée jak nyan hai mak, macam-macam ureuëng jak. Lagée kila, na nyang siat, ka gadôh. Na nyang ngon tapak, na nyang ngon punggong, macam-macam cara ureuëng jak. Ya, jadi meudoa tapi, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, disinan neupreh, wa ya Muhammad, neubri syafaat keumudian hari, disinan neupreh, wa ya Muhammad, neubri syafaat keumudian hari." Meudoa lheueh seumayang, Mak. Nabi geupeugah lam kitab, watée umat Muhammad teudong bak titian Siratal Mustaqim, 1000 thon taék meunoe, nyang meunoe, cua taék meunoe 1000 thon. 1000 thon tajak teupat, 1000 thon tatreun, maka teudong geutanyoe hinan, han tajeuet jak lé. Geukheun lé malaikat Jibril, "Ya Allah, umat daripada Muhammad han jeuet jak lé, ya Allah." "Pakon, ya Jibril?" Ci tanyong bak umat Muhammad pakon han jeuet jak lé. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Ho gata umat Muhammad bandum pakon tadong?" "Kamoe yö, hai malaikat. Apui nyang paleng raya hui pat dikeue han kamoe jeuet jak lé." Teudong bandum geuceurita lam kitab Jauhar Mauhub. "Wahai malaikat lôn, hôi lé gata keundaraan umat Muhammad nyang na lam donya." "Peue teuma keundaraan nyan, ya Jibril? Peue teuma keundaraan nyan, ya Allah?" "Masjid-masjid nyang na lam donya." Geuhôi lé malaikat Jibril, Maka geupeugötlah masjid nyan lé Allah Taala beuntuk bagaikan kenderaan kuda putih. Ya, beuntuk lagée meuseujid cit, tapi geupeugöt beuntuk lagée nyan. Sehingga geukheun lé malaikat Jibril, "Ubena bandum, wahai meuseujid-meuseujid nyang na lam donya, jak keunoe gata." Maka bak watée nyan geuyue lé Allah Taala, abui mumci meuseujid ibarat moto, tukang mat seutang. Ya, lagée nyoe. Gobnyan mat seutang. Nyan bileue-bileue nyang tukang azan di meuseujid, geuyue lé Allah Taala, tukang dong bak pintoe, geuyue bék beu-o-beu-o nyang jeuet keu bileue. Pakon meunan? Bileue nyan tukang seuruan azan hinoe lam donya. Ureuëng azan lam donya. Geuhôi, keunoe, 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 keunoe. Untuk melewati titian siratal mustaqim. Untuk peulewat nyan. Ha, maka geuhôi, keunoe. Soe nyang geuhôi, soe nyang geuyue ék? Nyang peurtama, ureuëng nyang cinta keupada masjid. Galak keu meuseujid. Kiban galak nyoe? Galak peubuet ibadat. Watée trok lam meuseujid duek meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kiban cara meuratéb Teungku? Ata lawét nyoe cukôp le ka cara meuratéb u kalon. Ha? Na nyang meuratéb lagée grob-grob, na nyang meuratéb lagée meulheueh ambu. Sira meuratéb, sira seumeusoh. Kiban cara tameuratéb, pajan taseumeusoh. Ya, nyan tanyoe teukeudi na tanyan meuteumé bak peue nan Facebook, ya. Nyan bék ikot-ikot tanyoe. Pakon meunan, hana doa tanyoe. Ya, kiban nyang ka tadoa, nyang gohlom tadoa, jak mita keunoe bak gurée. "Gurée, assalamualaikum Abon." "Waalaikumsalam." "Lôn reuncana Abon keumeung meuratéb siat, kiban cara lôn meuratéb?" "Nyoe nampak Abon, nam oh cara." Ya, ma nyang ka-ka neumeuratéb barokon kiban, nyang keu ngayah neumiet dalam keuleumbu. Hai sunat bék neukhem, sunat meuratéb lam keuleumbu. Geupeugah lam kitab, "La ilaha illallah." Cukéh ayah neumiet. Ayah, na lôn, droeneuh na neumeuratéb. Reuncana, barô reuncana ku nak meuratéb. Teuma peue ka pét kah ilée, meuratéb lôn ilée. Neumeuratéb ayah, geukheun lé ayah. La ilaha illallah. Ayah pih geumeuratéb, peurumoh pih meuratéb. Maté dalam teungeut nyan, maté. Idza mata fin naumi, apabila maté dalam teungeut, fi akhiril kalam la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab. Maté lam teungeut nyan kadang geutarek nyawöng lé Allah, sigoe meuteungeut maté. Nyan tamong lam syeuruga Allah deungon hana hisab. Pakon meunan? Karena akhé daripada bahasa geutanyoe, la ilaha illallah. Matélah watée teungeut meurumpok tamong syeuruga. Keu jeuet bék beu-o-beu-o meuratéb. Ya, meunan. Cara meuratéb hana muphom, Abon. Kiban Abon cara meuratéb lôn hana muphom. Geupeurunoe. Ureuëng nyang cinta até keupada ibadat dalam masjid atau ibadat hinoe bak dayah. Nyang keudua, ureuëng nyang geuridha lé Allah Taala watée ka troh lam meuseujid, nyan. Watée ka troh lam meuseujid gobnyan teunang jiwa, watée ka troh lam dayah gobnyan teunang jiwa, hana lagée cicém tapasoe lam cintra, ipe, bru, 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 ipe. Neukalon eungkôt tatiek lam ié teunang, meunan kheueh tamsilan neupeugah lé Rasulullah. Jeuet uroe Jumaat teukeudi na khatib geubaca khutubah. Panyang bacut. Ha? Nyang tanyoe bék geureuhem. Teukeudi na khatib geubaca khutubah panyang bacut. Nyang tanyoe bék tabatuk. Man nunggu jika batuk teupaki. Ha, meunyoe ka batuk teubiet u luwa. Ideh tabatuk sateuk. Nya meunan. Ladôm cit na, ata ilôn meunoe, rata lôn jak khutubah. Meunyoe na sithon hana lôn jak khutubah, thon nyang ka lheueh 2019 baroesa, sithon dua goe hana lôn jak khutubah. Rata lôn jak khutubah, macam model takalon ureuëng. Ladôm tatrok lam meuseujid, ansang gohlom geusaleuem keu imum ka geuleumpa ateueh honda, ansang ma geumaté rumoh. Pakon han geupreh siat. Meudoa lheueh seumayang buet paleng aula. Meudoa lheueh seumayang nyang buet paleng jroh. Watée troh lam meuseujid geutanyoe teunang jiwa. Salah saboh ciri ureuëng munafék han ék duek lam meuseujid, nyang meutingat. Man ka lôn peugah meunoe nunggu bèk enteuk neujak kheun, hai kah phon meunafiek. Bèk, jeuet paki di keu meuseujid teuh. Pakon meunan, hai ka duek lam meuseujid, beugai nunggu ya, hai duek lam meuseujid meunafiek. Ha, meunan, bèk neujak kheun, asai khanduri mantong. Ha, ban. Watèe taduek nyan teunang jiwa, hai mak. Nyang keujeuet meuseujid, rata meuseujid, payan tajak, mandum-mandum leupie. Nyoe mi ka? Nyoe ka? Nyoe. Tajak u geudong-geudong leupie, meuseujid pasai nyan cukôp leupie, lhok nibong, "Ya Allah, Tuhanku, cukôp mangat bak taéh." Ya, taéh siat. Leupie. Pakon? Karena hina rahmat. Tajak u dayah pih lagèe nyan. Rata dayah, tajak dayah Buloe Nibong, trok keunan teunang jiwa ngon tangieng aneuk-aneuk miet mantong grok-grok inan. Oh ma, ya Allah, teunang jiwa. Tajak u dayah Panton, takalon aneuk miet, ya Allah, teuingat laju. Kiban ingat, uroe kiamat teuma singoh. Ya, meunan. Ata uroe kiamat teuma singoh hana lé nyoe, meu'ah lôn peugah nyoe, mi-mi nyang tuha-tuha hana tuha lé bak nyoe, ba. Hana tuha lé singoh. Muda mandum geupeugöt lé Allah Taala. Nyoe aduen-aduen, gurèe-gurèe, abang-abang nyang ka tuha-tuha, nyang hana tuha lé singoh. Geupeugöt lé Allah bandum meuseupadub. 35 thon umu atawa 40 thon. Tadi bandum 40 thon. Lagak bandum-bandum hai mi. Ya, teuma nungku di ureueng agam nyang na meukawen dua lhèe teungku, nyang ureueng agam nyang na meukawen dua, na meukawen lhèe, nyang gobnyan peurumoh pakiban, geupeugah, kiban teuma, ureueng inong, geupeugah geubi bidadari. Ma ureueng agam putra geubi teungku. Ureueng agam geubi bidadari, ureueng inong putra geubi teungku bidadara ka. Ureueng agam geubi bidadari, ureueng inong geupeugöt lé Allah keu keutua bidadari dalam syurga. Nyang geujeuet droeneuh bak nyoe. Ya, meunan. Nyang geujeuet teukeudi hai mak uroe kiamat teuma singoh, geupeugöt lé Allah sama mandum, meunyoe tari-tari bandum-bandum. Hana lé, hana lagak-lagak, keucuali nyang geupeugah lam kitab, ureueng nyang jieb minuman. Nyan beuhati-hati that, jinoe sabu-sabu. Ha? Nyan beuhati-hati that. Nyang jieb minuman, nyang mabök, geutuléh dalam kitab Imam Ghazali kiban geutuléh, "Wa man sallama ala syaribil khamar aw safuhu, ahbatallahu amaluhu arba'ina sanah." Soe mantong nyang ibi saleuem keupada ureueng nyang meumabök-mabökan, niscaya atau aw safuhu atau imumat jaroe ngon ureueng nyan, ahbatallahu amaluhu arba'ina sanah, niscaya akan geupeubateue amalan ureueng nyan kadar 40 tahun. Nyan geutuléh lam kitab Imam Ghazali. Nyan beuteuingat, nyang keujeuet geularang dalam agama meumabök-mabök, piep, sabu-sabu, syaribil khamar, jieb minuman, nyang nyan geularang dalam agama. Nyan pinah siat. Mai gob ka ipiep teungku bah ipiep keudeh. Pakon oh tata mai patéh. Maka kareuna hai patéh, droeneuh mak aneuk neuh nyan, kiban cara teungku ngon hai patéh? Ya, ngon hai patéh su droeneuh kiban cara teungku kupeugöt. Memang jih hai patéh, jak bak abon, abon neubi ayat saboh keu lôn. Peue ayat keuneuk keu droeneuh? Ilôn ayat bi patéh lé aneuk miet. Oh man, meunyoe hana neukheun ayat, peue talôn kheun teuma? Meunyoe hana neukheun ayat, neukheun nama-nama Allah mantong, ha, preh. Ha, geupeugah nyan, nyoe watèe teungeut, sinyak watèe teungeut. Neujak neumat bak ôk, neubaca, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Halim, Ya Halim, Ya Halim, Ya Halim." Neukheun mak, 44 goe neubaca watèe teungeut jih, insya Allah aneuk droeneuh teumatéh watèe ipeugah. Cap neupeugah nyan mandum teumatéh. Ha. Insya Allah geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyang keujeuet jih hana payah jak bak dukon. Ata-ata meunan, aneuk lôn hana teumatéh teungku kiban kuba bak dukon bèk. Pakon meunan, ipeuduek ata dukon teuh hong dan na mu na ubang lé klap lé u lé mu beutangklan lé yum beutôi geureuteh keucarat. Maté maté abu geutanom maté ubat, maté uroe Rabu geutanom uroe Aleuhat. Oh, taneuk ba lom. Ki siban jak bak gurèe keunoe. Bèk jak hana moho. Ha, meunan. Nyang keujeuet mak dan ayah, ureueng nyang ridha até, teunang até, tatrok lam masjid, insya Allah taala. Teunang até, trok lam dayah, insya Allah Taala seulamat di akhirat. Nyang keulhèe, ureueng watèe ideungoe suara seulaweuet di meuseujid, ideungoe suara seulaweuet di dayah, suara seulaweuet keupada Nabi Muhammad, teunang jiwa. Contoh meuseue kadang tuboh. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Geukheun lé teungku apa hai? Igata hana paih teuh buet droe. Tarék miet gobnyan, hai dayah ka ramé. Tarék miet lé nyang laén teungku jikheun, taboh droe kheun Teungku Sopian, bocok empat. Tarék gobnyan, "Beudah, beudah, abuana beudah, seumbahyang suboh nyoe ka troh tiba. Beudah, miwa euneuh beudah, seumbahyang suboh nyoe ka troh masa. Suluh nyang awai meubèk taéh lé, suluh nyang akhé beudah meujaga. Suluh nyang awai meubèk taéh lé, suluh nyang akhé beudah meujaga. Ingat keu peurtama phon, ingat keu Tuhan, keudua taulan, ingat keu desya, ingat keu desya, tamong beukayém, sira takhém-khém, ka geubi bala. Teuma nyang keulhèe, ingat keu kubu, taduek takuku taroe ie mata. Dak miseue kaméng geuplueng yoh udép, leubeh lom sakét nyawöng geuhila. Taéh lam kubu, sinan gob peuéh, tanoh keu bintéh, bubông kurunda. Beudah, abuwa euneuh beudah, seumbahyang suboh nyoe ka troh tiba. Beudah mak. Jak seumayang mandum-mandum, kaum mak, kaum ayah, jak seumayang. Begitu geutanyoe ibadat keupada Allah, lheueh nyan neumeudoa. Nyan ureuëng nyan geuridha lé Allah. Geupeuék lah dalam masjid, geupeulewat titian siratal mustaqim. Nyang keujeuet óh lheueh neujak, pat nyang neuduek kaum mak, lôn wasiet bak droeneuh kaum ayah, bék tinggai seumayang. Leuhô peuet rakaat, asa peuet jumlah lapan. Neubuka lé Allah pintoe syeuruga lapan. Mugreb lhée, Isya peuet jumlah tujoh, neutôb lé Allah pintoe nuraka tujoh. Suboh dua rakaat, saboh rakaat neupeuamphon desya uroe, ureuëng nyang na meudesya bak watée uroe. Saboh rakaat geupeuamphon desya malam, ureuëng nyang meudesya bak watée malam. Deungon na seumayang, seulamat di dunia, seulamat di akhirat. Tawoe bak Allah geupakée óh geuikat geutanyoe hai mak ka maté limong krek taloe. Nyan neukalon. Watée maté geutanyoe geuikat limong krek taloe. Na tom neujak bak ureuëng meuninggai mi kah? Nyan. Watée geuikat limong krek taloe bak ulée sikrek, teuntang dada sikrek, teuntang keuieng sikrek, bak teuôt sikrek, bak gaki sikrek. Pakon han geuikat meu-25 krek ngon geuh kong? Hana geuikat keunan keu kong, geuikat bandengan seumayang. Ibeudôh seumayang luhu idong bak ulée, seumayang asa bak bahu uneuen. Seumayang mugreb bak bahu wie, seumayang isya daerah keuieng, seumayang suboh bak gaki, saboh rakaat aki uneuen, saboh rakaat aki wie. Ngon na seumayang geujak malaikat geujak pareksa, mandum nyan nyang jaweueb adalah seumayang. Ma rabbuka? Toh Tuhan gata? Ijaweueb lé seumayang luhu. Wa ma nabiyuka? Toh nabi gata? Ijaweueb lé seumayang asa. Wa ma imamuka? Toh imum gata? Ijaweueb lé seumayang mugreb. Wa ma ikhwanuka, wa ma qiblatuka? Toh kiblat gata? Ijaweueb lé seumayang isya. Wa ma ikhwanuka? Toh syedara gata? Ijaweueb lé seumayang suboh. Bandum nyan seumayang nyang jaweueb, deungon na seumayang seulamat di dunia, seulamat di akhirat. Man ngak paih seumayang nyan, bék neubeuh-beuh, lôn wasiet bak droeneuh, kaum mak, kaum ayah, peumuda bandum nyang ka troh keunoe, jak meurunoe bak Abon, cara seumayang ngak geutueng ibadah lé Allah. Lheueh seumayang meudoá bak Allah. Supaya aneuëk nyang saleh geubri bahagia dunia dan akhirat. Kiban doá nyang paleng gét pajan masa tameudoá? Jula malam beudôh, poh 2 malam meudoá bak Allah. Kiban tameudoá, Teungku? Lagée nyoe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet jaroe.